Ah, okay. Wanangandi. Yo kuchaja. Sana rumah bayar mungkin cika tu. This one guy then nada umwe. Then I'm gonna invite this in. Okay, me jadi mabila paper boy. Ay mabwana. Makanya ngatoba. Adi kutoba do. Mkosa katengera ina. Katengera. Lugome. Asi na ilao. Inatoba sinema kalao. Moja watu ile fridge. Ngafigira toba ngafigira. Unaenda kwangwala. Kunoko anandizunza ine mangolusa musi tutena ama choka mitengo hii ama kana mitengo hiyo sina leo koza ulenga limozi kwa yamba nkupita asu dawe tu bwana kuli malai denga kuna marengari bado ari mboyo nachita utomani mimba mwanga mukumveka zina zake kwa bendingo lao zikavuta nditha kuvuta muononi kanga ndimagula dembeno yapi masiba awi wango China bas
Oh. Angwa ini. Akazimisi. Zimisha sema. Koma live sindiyotsa. Tangweka yote. Amainda bambo posa jedaba akafika nzathu float ndeli tupatsani mwayi kuti musinthetu ndalama zanu. Organizing committee mulithandiza ora float amenewa akabwere mansanga chifango atendawo tikumva gali mundoyo zimakhala bwino kuti zonse tiyambepo zonse zikhale mchimake anthu atasintha ndalama zawo. Kwa amene mwina nkoyamba kufika malo ano mukufunsa kuti kodi malo athawo limundi ati kumbuyo kwa garden ino tikayang'ana kumbuyo uko kukapa kikena kumbuyo komona ndi kumeko kuli building imeneyo kumene kwende kuli malo athu aulemu mujizungu amati ma restroom tikozopita kumeneko kwa amene tifuna kuyankha funso ya chauta for those of us that want to answer the call of nature. Kwa azimayi komanso azibambo ndikonko kuli zitseko zimene azipanga indicate bwinobwino kuti kwa azimayi kwinako kwa azibambo. Kutsogolo kuti ni ma basket amainda bambo tikupemphani kuti pamene tupanga perekani tipange madongosolo ukuti kuvina uko ndalama ngati yagwa pansi titole kuiponya mbasket moti tisamale chuma chathu cha dziko lino. Zomwe kwambiri anzathu a committee tithandizeni ndi float chonde zimakhala bwino kuyamba zonsezi anthu atasintha ndalama zikomo. Show them.
friend kaban ukuona uriso akutala sitakisa isosi sini katilima sivona mashaka akutala sitakisa isosi sini katilima sivona mashaka akutala sitakisa isosi sini katilima sivona mashaka akutala sitakisa isosi sini katilelu ya mina I happy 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 nilu ya mina yotaka happy happy nilu ya mina I happy happy nilu ya mina yotaka manibona happy happy nitikeni nitichakalatela chakalatela niti umbulutela umbulutela nitichakalatela chakalatela niti umbulutela nitikeni nitichakalatela chakalatela niti umbulutela mwana mama nitikeni nitichakalatela niti umbulutela mama umbulutela akutala sitakisa isosi Je m'appelle Fou la photo plus que je te vois de great. JP's a production. DJ Natil. for that. Nigga wait, open for that. Nigga wait, open for that. Nigga wait. I celebrate with you, my brother, man. One time. I know not only you feel understand. Yeah, this life, brother, live right. That's you. I don't play. Yourself, brother. Never envy all these evil ones. This life, brother, live right. This life, Salele,
flow. And if you want to spend my dough, come join body and let's go. Buzz around. If you want to come around, we can go and paint the town while you're dancing to the sound. See my baby, when I love you, love me now. And I'm loving you when you dancing to the sound. Oh yeah, baby, move your body to the sound. Now move, Kalawaja me not sound. Come on, get down. Africa, get down. She dey bust my every that hey, baby, dance to the sound for me. Baby girl, there's no regretting, yeah. Let me see you get down for me. See my baby, when I love you, love me now. And I'm loving you when you dancing to the sound. Oh yeah, baby, move your body to the sound. Now, ooh, Kalawaja me not sound. Oh, Hano, Wana, Wanyana, come back, Wama, Etela. We busy getting down, what I wanna rub a jemala. And click one off. Oh, I know one of them, I'm a back woman, Ectella. Escala, Wama Mengela. We busy getting down, what I wanna rub a jemala. Get on our swearing crown, the Baba Liberty. No, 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 no. Come on, get down. No, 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 no. Come on, I'm a son, come on. No time to function. Do like I do. No time for paparazzi. Do like I do. No time to function. Do like I do. No time for paparazzi. See my baby, when I love you, love me now. Tibempe now, Mr. and Mrs. Chapota, also Mr. and Mrs. Mendulo. My leading couples are two, Mr. and Mrs. Chapota, also Mr. and Mrs. Mendulo. My leading couples are two. Tibempe ni kuri because obita kumbuyo kutobano. Post judapa tikadu yamba mwambo watu masanano. Mr. and Mrs. Chapota, also Mr. and Mrs. Mendulo. They're organizing committee, munga mazina nano mukalasu mupanga organize bridal party kumeneko. Ukudigira swanza to float kuti afike. Then tipange zimene zoposa judapa tikadu yambapo. Kwama
service providers athu azinzathu amene tikugwira nawo ntchito. Take note posachedwapa tikhale kuyamba zonse zomuombere. Organizing committee mundi basa thumbs up kapena kuti munduza ndithu mundi basa chizindikiro ngati makolo ambali zonse afika malo ano. License yathu yambira zonse masanano ndi makolo amenewa ndiye mutipatse chizindikiro kapena kuti thumbs up kuti tikhoza kuyamba kuti makolo amenewa afika ndipo akhala pansi. Chonde makolo amenewa akafika ndi pamene tiyambe zonse. Organizing committee, give us a thumbs up please. Mastercraft on the beat. Original Mr. Flavor. Every day na party, every day na jolly, oh. Oh, you move your body, no time for story, oh. Where my woman, we supposed to the party, oh. No time to check time. Everybody shake it, baby. Shake it. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. Time to party, oh. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. Time to party, oh. Shakity, I like it when you do sharp. Back it, I like it na niko sharp. My yo yo, changu changama. My yo yo, usije kudanganya. The way you wanna roll it, na take on my heart. And I can't control it, na take on mwenza. Hasade, ate. Asa yonga unite, ate. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. Time to party, oh. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. Time to party, oh. Yeah, your body, sweetie, and your fine face, pretty. Where you are, you be naughty, and your backside, look quiet, Aliko dey here, you supposed to throw it. Adenuga dey here, you supposed to throw it. Who's your daddy? Too much money, oh. Follow your leader, one thing. Everybody shake it. What's up? Yeah. DJ play that happy music. Make them play that happy music. Make the baby happy music. Yeah. Make the people sing along. Thank you so much TJ. Tokoza kwambiri.
Amainda Bambo, ladies and gentlemen, let me urge you to take your seats. Ndikupempheni ngati mapeza pokhala tenti khale pansi pamenepo. Amainda Bambo kwa amene tapeza malo tenti khale pansi. Ndikupempheni ngati tayenda ndi ana, ngati takhalanso ndi anawo pampando, ndikupempheni kuti ana amenewo anyamule bwinobwino kuti mpando winawo anzathu achikulire athenso kukhala pansi. Tiyeni tikhale pansi posachedwa apa tikhala tikuyamba mwambo wathu. A DJ ngati muli ready, a photography and videography team ngati muli ready, ndere tikhoza kuyambapo. Andiuza kuti makolo ambali zonse afika, license ija atipatsa tsopano tikhoza kuyambapo. Ladies and gentlemen, Amainda Bambo, on behalf of the organizing committee, together with the bride and the groom's families, I want to welcome you here at the Garden of Peace, which today is the Garden of Joy as well, to the celebration of Isabel and Yolam this afternoon. Mwokwirizana and organizing committee, amene akwira ntchito ndi banja la kuchimuna komanso kuchikazi. Amainda Bambo ndifandira ndeni kuno ku Garden of Peace pamene tiri kusangalala ndithu madyerero au kwati wa Yolam komanso Isabel. Ndendi kufunseni chifambiri akhala pansi ena atakabwera kodi kumeko nkuchimuna kamena nkuchikazi. Ndendi funse akuchimuna mulipo? Ndikudziwa kuti dzuwa tafowoka koma kunali thobweti nditagena mphamvu. Tenti yankhe monga kupangiza ulemu monga mwambo wathu masanano. DJ patsani nyimbo ya leading couple. Mr. and Mrs. Chapota, nyimbo imene mnasankha ndi imeneyo. Alright. Mr. DJ. Ngati sana kupatseni nyimbo, apatseni njalo njalo. Ndikhulupirira nyimbo ngati imeneyo akhoza kuvina bwinobwino. Poti ndi ya uzimu komanso ndi yovinika. DJ tipatseni nyimbo imeneyo. Ameneyo ndi Mr. and Mrs. Chapota, our leading couple and our leaders of possession. They're here to lead by example. Our curtain raisers this afternoon, Mr. DJ. Tipatseni njalo njalo. Aha. Leaders of possession, hawi atutsobano. Pamena kubwera, apatseni nthungululu zawo. Amainda Bambo ndikukwatira apatseni nthungululu zawo. Let's go. Hey. Let's go. Hey. Beautiful. Abatseni nthungululu. Let's go. Hey. Leading by example. My. Hey.
Let's go. Abaseri tungululu zao. Uvina disangala. Uvina munyadilana. After all those years, they still have it. Beautiful. To the King of all kings, the Alpha and Omega, the one that said when you're full of tears, life will be better. Kudali chambule jitunzi I'm thankful, cha leaders Father, of for the life possession. that you've given me. Though life itself has inflicted so much pain on my soul, when my parents left me behind, I will still not question your doings, Father. For you've taken care of me, you've loved me, and you've protected me. Thank you so much, And when DJ. Father said, let there be talent, and there was Soweto's finest, and in that I Thank you. found Ameneo anali Mr. and Mrs. Javoda. Tenta batse ntungululu zao. Alright, Mr. DJ. Mukagonzeka. Muribatse nyimbo yoyambiri yaija. Chifanyimbo imeneyo ndiya Mr. and Mrs. Mendulo, the second leading couple. Mr. and Mrs. Mendulo, tenti imeba waitika apeta apo chapoyambirira apo. Tibwere tsopano. DJ mutikonzekeretsa nyimbo yawo mukaona tenda batse nyimbo imeneyo khangata kubwera pamene akubwera abaseni ntungululu zawo ndikhulupirira mmadziwa mubwera kukwatete ntungululuzo osamaumirira ntungululu ya tili kukwati tentisangalala. Hey, let's go. Dancing with Pump. Tungululu sound. My. Let's go. Let's dance. Show them. Thank you so much, DJ.
Tenti chambulitsi pamenepo. Avina bwino ati? Ngati avina bwino tenti apatse nthungululu zawo. Lero kwabwera kuchimuna, kwabwera kuchikazi, kwabwera kuchinzake. Onsewa leading up to this event. Ena timakuona ni mupanga poste, watu kuli kukwati. Ndelero, ukwati umene chendo umene tenti sangalala mainda bambo. Tieni, ti sangalala ndankwatewa. Anzanga, tikozo wakhala pansi hapo ndanzatu. The other leading couple. Alright, Mr. DJ, tupatse ni nyimbo ya the main bridal party. Bridal party, tenti zibwera tsopano. Let in waiting. Once they are ready, we are going to take it from the top. Volume level di Joncho supaya voltage. Mr. DJ, are we good? Alright, amainda bambo mwina muzidabwa voltage ya malo ano ndio chepa kwambiri. Nda DJ akwesesa kuti agwire ntchito yawo bwino koma nthawi zina umapeza kuti switch kumeneko yagwa ndi musadabwe yayi zikamakhala lizuchika choncho musadabwe amainda bambo koma akhala kukonza monga mwa ukadaulo wawo. Mr. DJ ngati makonzeka nyimbo ya the main bridal party, tipatseni bridal party. Let's come. Abatseni nthungululu zawo. Imene ndi the main bridal party. Our party starters. Let's go. Hey. The second act of their celebration. Slowly but surely gaining their momentum. Let's go. Hey. Bridal party, take your time. Enjoy your dance. Let's go. You ain't seen nothing yet. Abatseni nthungululu zawo. Bridal party. Mwima pompo kapena mafuna mwime kutsogolo kuno.
Imani mini mnapangira maliheso eti. All right. About to witness the bride and the groom now. Ladies and gentlemen, let's stand by for Yolam and Isabel. Yolam and Isabel, wherever you are, the time is now. Come through. We are about to celebrate with you guys. A DJ ga nyimbo bansi bansi babenedudikira nkwari ndankwari ibwi. Organizing committee muduze ngati floti chama ibanga organize anthu abwera sana sinthe ndrama zawo chonde tithandizeni mainda bambo mukangana kumbuyo uko muona zinthu zokongola kwambiri ngati mukutha kwaona tenti ngwawo eva nthungululu zawo tenti bwere kutsogoloko pang'ono katasi tikayamba bwinobwino kutsogoloko. Aha, tenti imepompa. Thank you so much, DJ. Amainda bamba nkwari tikutha kwaona si choncho. Aha, ndamene watalandira madongosolo eti. All right. Those of you who are here for Yola, make some noise. Are you here for Isabel? Scream. Tuwalandire madongosolo ndikayankhula muzidi aha mwamvetsa. Ladies and gentlemen, presenting to you this afternoon their husband, Mr. and Mrs. Kaira. They are ready to dance and celebrate their special day. DJ, the song for the newest and hottest couple in town. Let's welcome them in style. Let's go. Let's go. Hey. Get away, get away, get away. It's all I wanna do. My. Love is a beautiful thing. Get away, get away, get away. It's all I wanna do. Spend a little time with you, oh baby. Yeah. On my belly, love you want me, little mommy, Santa, see 아마트는 통구루루 사오. Dancing to the rhythm of their heartbeats. Hey, let's go. Let me hear you make some noise. Hey. Mr. DJ, the second act of their celebration, their second song. Give us. Are you ready to party? Let's go. Whisper something in your ear, something that you might like.
Ujira kunyalirana. Hey. Abatseni ntungululu zao, ntungululu zao. Next song, Mr. DJ. Take it down, Mr. DJ. Take it down, Mr. DJ. Pride of Party. Before that song, I just want us to turn around and wave at the crowd. Amainda Bambo. They have put in all the effort to celebrate that day. DJ, let's celebrate with them. Hey. Let's take our time. After 6 months in Josie, rehearsing this dance, let's go. Hey. Hey. Let's dance. To the left. Let's go. Hey. To the front. Show them. Hey. To the right. Let's go. Hey. To the left. Let's dance. Hey. To the front. Show them. Hey. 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 Let's do it like this. 1, 2, 3, hey. Say pride, oh, we wanna party. Let's go. They are not done yet. Tungululu sao, tungululu sao. Hey. Les pacificateurs jusqu'au bout, Vital Kameni. Hey. Let's go. Tungululu sao, tungululu sao. Kani simuzabereka tungululu sitongula zingati zimene simuzabereka ku. Hey.
go. Show them. Let's dance. La haute gamme, Elga élégance. Yo pe bafuta yo. Salomon, Ben Salomon. How low can you go? Le MVP, Serge Ibaka. Oh yeah, Sukuma, we Simba na washa moto. Sukuma, we ambia walale watoto. Basta cheza shubaka yoko. Show off your dance moves. Let's go. Hey. Hey. Show off your dance moves. Let's go. Hey. Abaseni ntungululu zao. Hey. Excellence ZK. La fondation DNT, plus forte. Parfumerie Stéphanie Napoulman. Hey. Let's go. Say what? Show them. Boss, Eric Mandala. The one and only. Le patron Ahmed Achou. Bridal party. Let's do the countdown together. Okay? Let's go. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hey! Thank you so much, DJ. Abaseni ntungululu zao. Tsono bridal party mupitaku. Tayimirirani kutsogoloku mujambulisa chithunzi cha bridal party, all right? Tijambulisa cha serious chimozi kenako we're going to have a very fun photo, all right? A very fantastic photo. Then tipose monga bridal party pamenepo. Azaona ngati bridal party sio fewa yayi. Ndio fewa imene. Tose taona amene anavinira zosangalatsa kwambiri. All right. Isabel to the left hand side. Yolam on the right hand side. All right. Choyamba cha serious it. Nonchalant. Ngati siri kufuna cha serious. Yokwiya. Ena kukwiya kwawo ndi smile. All right. Nels, you're good? Your fun photo now? Let's, one more serious photo. One more serious photo. All right, we have it. Let's now have a fun photo. Everybody say bridal party. All right, thank you so much. Yolam, you can tell your beautiful wife that you can go and take your seat now. Bridal party no somkozo wa kalabansi. Kuri alitsegulire zonse ndi pemphero ndifana ndi nawo Mr. Abena wakati Mr. Mwai kumpulu kudabwera kutsogolo kuno. Mr. Mwai kumpumula kudabwera kutsogolo kuno alitsegulire zonse ndi pemphero. DJ kanyimbo pansi pamene akubwera Mr. Mwai kumpumula. Tiwelame komanso kutseka maso pamene tikupemphera. Yehova Mulungu wokonda,
lero tifuna tikuthokozeni chifukwa cha ana anu awiri awa, Yolam komanso Isabel, chifukwa cha moyo wawo komanso chisankho chimene apanga kufuna kupanga umodzi kudzera mbanja malingana ndi zomwe inu munachita pachiyambi. Chifukwa cha ichi tikuti zikomo kwambiri. Inuyo ndinu Mulungu amene muli chikondi, ndiye tifuna tikupempheni kuti pamene tikuyamba izi inuyo mukakhale chikondi chenicheni. Kaloleni kuti mwambo ukayende bwino mpaka ukathe kudzera mphamvu yanu. Tifuna tikupempheni mwa njira yapadera kuti chikondwerero chimene chayamba pano chikapitirire m'banja mwawo komanso masiku onse a moyo wawo, kuti potero akadziwe tanthauzo la chikondi chenicheni kuchokera kwa inu. Mulole kuti zonse zikachitike chifukwa cha ulemerero komanso kutamanda dzina lanu mu dzina la Yesu tapempha izi. Amen. Kathokoza kwambiri mkhozi wakhala pansi. Organizing committee chonde ndikuzeni ngati afloat ajafika tsopano anzathu afuna kusintha ndalama zawo. Ena ndi awana bwera utsogoloku kufunsa kuti akhuza kusinthisa ndalama kuti chonde organizing committee yangondiwuzani kuti ali pati kuti ndawuza anthu akasinthise ndalama zawo. Ndikufuna mayina awa kuti enewo akamayina amenewo wabwera utsogolo kuno, amenewo ndi makashiya athu. Nde ndisanalengeze mayina amenewo khanga tipati uthenga apa. Akundidziwisa apa kuti aflota achafika tsopano. Tikangana kumbuyo uko kumanzere kwanu, chakumbuyo kumeneko kumanzere kwanu ati apanga kale mzere. Tikuzopita kumeneko kwanza athu amene tafika malo ano sinasinthise ndalama zathu. Chonde tipange zimenezo mwansanga tisanalandire ankwati ndi ankwatibwi kuti tibwere tizawafupe. Chonde tipite kumbuyo uko tikasinthise ndalama zathu mwansanga. Ndikufuna mayina awa: Leman Ngwena, Cuthbert Kamgwaminga, komanso Hussein Zamadunga, Bond Zamadunga, Mabon Temenuza, Amon Hara, komanso Dan Mbozi Junior, ndatu pere Mwambia, Cuthbert Zolowera, Pemphero Banda. Makashiya sitabwera nutsogolo kuno. Ndachula mayina sindikuona pa makashiya. Then ndibwerezenso mayinawo. Tindi Leman Ngwena, Cuthbert Kamuminga, komanso Hussein Zamadunga, Bond Zamadunga, Membo Stembuniza, komanso Amon Hara, Dan Mbozi Junior, atupere Mwambia, Cuthbert Zolowera ndi Pemphero Banda, komanso Jafet Ntolongo kutabwera utsogolo kuno. Makashiya tabwera ni mwansanga tamba mochedwa kale. In the interest of time, help us so that we can do this function the way it is supposed to be done. DJ patsani nyimbo pamene makashiya amenewa akubwera utsogolo kuno. Ndibwerezenso kachikena mayina amenewa kachitatu tsopano. Tukufuna Leman, Cuthbert, Hassan, komanso Bond, Mebo, Amon, Dan Mbozi, atupere Cuthbert komanso Pemphero. Tabana mtsogolo kuno mwansanga makashiya. Ma DJ tipatsani nyimbo ya makashiya. Thank you so much, DJ. Makashiya athu ndawa kubwerawa. Makashiya ntchito yanu yoyamba ndi yosuntha mabasketi wa kuti abwere pafupi pa. Chwa mukhaleso nanu mukufupa mabasketi omwewo. Nditenge mabasketi ena ali kumanzere ena ali kumanja. Monga mwa ntchito yathu monga makashiya titenge mabasketi amenewa abwere pafupi kuti perekani uja akhale bwino. Chifanko ndinankwatibwi akhale akuyimirira apa kuthawa dzuwa. Ndi mabasketi amenewa afike pafupi. Duncan tithandizeni kuti mbalimu folk machine yoti ichotse kuti pakhale malo abwinobwino amabasket chapa apa ndi mbali yawo uko bwinobwino pamene pali ma fireworks yo because just ma fireworks yo monga tipange choncho. Makashiya yamba ndi kujambulitsa mukajambulitsa mufupe mmene mwakonzeramo kenako tiyambepo kugwira ntchito masanano. DJ tipatseni nyimbo ya Makashiya pamene akujambulitsa kenako ayambe kufupa.
tachambulitsa tenti fupe imene tinakonzayo osafupa transport ya imene mwakonza basi. Thank you so much, DJ. Makashia, work station yatu. Ndikumanzelo huko kumende kuloza kumeneko. Work station yatu kumeneko. Kwina kwa sindikuza nishifa nchiro yanu maidziwa. Tenti ambe kwina nchiro yatu. Thank you so much. Amainda bambo, ladies and gentlemen, kwa amene mwabwera ngati gulu mufuna kuti mina mulembetse kuti musangalaye ndankwatibwi ena mwina muyindi mphatso mufuna kuti mphatso imene tiyilengeze chonde tikumane ndi anzathu amene awupatsa dundu imeneyo ndete ntibwere utsogolo kuno kuti atione kwa amene mufuna kulembetsa ngati magulu komanso mwina mwabweretsa mphatso mufuna kuti mphatso imeneyo tiyilengeze tenti ime pakati apo kuti atione kuti tizikumana ndi amenewa. Tikumane ndi bambo amenewa akhale kapena kuyima pooneka ndithu bwinobwino kuti tizitha kuwafikira zili zonse zimene muwauze zilifikira ife. Tathokoza kwambiri mukhoza kukayima kapena kukhala pamene muyimepo. Tathokoza kwambiri. Ladies and gentlemen, amainda bambo ndikufuna tsopano ndikudzutseni chipadzuwa masanano. Isabel, may you please stand and take your position on the dance floor. A DJ kanyimba basi pamene ankwati akubwera. Yolam, always make sure she's safely onto the dance floor, all right? Make sure she's safely onto the dance floor. He's a young romantic, a king making sure his queen is safe. Thank you so much, DJ. Kwada kuchimuna tiripo. Mpongozi ndamene yeti. Komanso mulamu atuso ndamene yeti. Maona mena nafinira mucha. Takonzeka kumulandira. Mr. DJ dipatsa nyimbo akuchimuna akonzeka kuti aonetse chamuna apa amulandire Isabel into the family. DJ dipatsa nyimbo. Let's come and welcome her. Tenti mulandire. Tumuze kuti iwe kuyambira lero ndiwe wakwathu. Akuchimuna muli kuti. Tenti bwere tsopano. Isabel wants to feel welcome into the family. Akufuna mve kuti mwamulandira. Tenti bwere tsopano. Let's go. Tindi mabasiketi awiri ena mbali ena mbali. Isabel ukafika kumeneko ubweranso pali nayi nthawi ina. Hey. Kuchimuna, oh yeah! Let's go.
Kwago mankutiko. Welcoming her into the family. Let's go. Akuti kuyambira lero ndi wawo kuchimuna. Hey. Jenti mvinitse mpongoziyo. Umuze nikuti kuchimuna timafina chonchi. Hey. Thank you so much, DJ. Kathokoza kwambiri akuchimuna mnabwera kumlandira mpongozi komanso mlamu wanu ndifuna ndimfunse mlamuyo mpongoziyo if she is satisfied. Are you satisfied or not? I am. Akuti she is satisfied. Zibasani nthungululu zanu kuchimuna. All right, Yola, make sure this queen of yours is safely back onto her throne. Kanyimbo basi pansa DJ. Pamene Yola makudza mtenga mkazi wake. Aha, akuti tiye dale. Aha. Abasani nthungululu zawo. Amainda bombo tiri kukwati. Abasani nthungululu zawo. Thank you. Yolam, you can come forward now. Having introduced you, the bride, ladies and gentlemen, allow me to introduce to you the groom, Yolam. Koda kuchikazi mulipo. Mpongozi ndamene yeri. Munaona mene analowera mu chama dance ajet. Mulimba. Aha. Mr. DJ, tipatsani nyimbo akuchikazi. Akufuna muonetse Yolam mene amamulandira mpongozi komanso mlamu tsiku la ukwati. Kuchikazi tenti zibwera tsopano. Show Yolam that he is welcome into the family. Achopa mulikuti achopa. Tabwera nukutsogolo kuno achopa. Chini mabasiketi awiri ena tipite kumanzere ena kumanja. Yola mukatipeza konko osadandaula ya. Tisandanane pamodzi ya. Achopa ngati mulipo achopa bwera nukutsogolo kuno achopa. Kuchikazi oye.
Tenti mulandire mpongozi. Tenti vine mpongozi. Tenti vine dance. Tenti vine monga chikhalidwe chathu. Tenti joine apo, perekani sanathe yai. Tenti pite pamenepo. Monga chikhalidwe chathu. Let's go. Yolam, tenti pamenepo. Kumuza mpongozi kuti kwathu chikhalidwe ndi chimenechi timavina chonchi. Umu ndi mmene timasangalalira kwathu. Isabel likuti takamsisi mwana wa kumeneko kamone tsemene mwagira kwanu. Aha kamene nayo kumeneko. Tungulu sound. Tenti vine monga chikhalidwe. Ushikazi oye! Thank you so much. I'm sure you all are satisfied. Ndimena kulandirira wasangalala eti akumve kuti wasangalala. Hayi ndasangalala kwambiri. Mbatseni nthungululu. Padakali pano ndikufuna ndipereke mpata kwa magulu awa kuti abwera zasangalale ndi Yolam komanso Isabel. Kwa pali uthenga apa pali number plate ya galimoto limene akufuna kuti likasunthidwe. Ndingowerenga number plate nambayo.
akuti BU 9259 BU 9259 enu wake galimoto imeneyi BU 9259 akuti chonde tiye tikasunthe galimoto lathu number plate ndi imeneyo BU 9259 komanso kuli pempho kuchokera kwa akomiti akuti chonde mmene tinalengezera kuyambirira mucha kuti ngati mabwera ndi ana chonde anawo tiyeni anyamule kuti mpando winawo anzathu achikulire athe kukhala pansi kumasangalala ndi ankwati amenewa chonde tiyeni tipange zimenezo mayinda bambo ngati tabwera ndi ana. Pali magulu amene alembetsa kula kuntchito kwa Dr. S. Kaira Share Valley Transformation tiliso ndi akuti wochokera ku Chisutu kumulanje kumeneko komanso a representative of Honorable Peter Kumpalume ndi upatsani mpata kuti mubwere musasangalale ndi awiriwa. Tiyambe ndi akuntchito kwa Dr. S. Kaira Share Valley Transformation tibwere tisasangalale ndi awiriwa. DJ tipatsani nyimbo pamene magulu amene wakubwera tsopano akuntchito kwa Dr. S. Kaira Share Valley Transformation. Let's come. Magasia kupereka mphatso yawo tipereke mphatso yobwinobwino pang'ono sana kuchambuleni itu ari muyerekezenso akuchambuleni bwinobwino. Aha athokoze kombe tenta fupi tsopano Homa family, get ready. Homa family, get ready. Maso ochokera ku Chisutu mulanje, get ready. Share Valley Transformation, tenti chabulitse dawiriwa. Share Valley Transformation, tenti chabulitse dawiriwa tikamaliza kuwafupa. One
Thank you so much, DJ. Tenti jambulitse, timwetulile bwino bwino. Adi jambule chitunzi. Share Valley Transformation, akunchito kwa Dr. S. Kaila. Abasani ntungululu zao. Yatokoza kwa mbeli Mr. DJ. Ndipeleke mpata basket yako manzerei kuti anzanga akunkhoma family abwere pamene basket yako manja iyo ndipeleke mpata kwa ochokera ku Chisutu Mulanje. Mr. DJ patsani nyimbo pamene magulu amene akubwera kusasangalala ndawiri wa DJ. Basket yako manzere nkhoma family pamene kumanja uko ochokera ku Chisutu Mulanje. Tenti zibwera tsopano. Party. Every day na jolly yo. Let's go. Oh yeah, move your body. No time for story yo. Where my woman? We supposed to the party yo. No time to check time. Everybody shake your baby. Shake it. Oh yeah, mama. Oh yeah, sister. Shake it. Oh my baby. Homa family kumanzere kwanu. Oh yeah, mama. Ochokera ku Chisutu Mulanje kumanja uko. Our representative, our honorable Peter Umpalume Konsekan. Ochokera ku Chisutu Mulanje. Tenti sangala. Aunkhoma family tenti sangala. Isabel ubira mbali imodzi. Kenako Yolam ubira sombali naye. Aliko dey here. You supposed to throw it. Adenuga dey here. You supposed to throw it. Who's your daddy? Chisutu oye. Ngoma oye. Oyimirira mwalo mwa honorable Peter Kumpalume Mungu Konseka mudigire. Take it down, Mr. DJ. Take it down, take it down, take it down. Achisitu akubwera ni ngoma. Aha. Lelo ndi tsiku la chikhalidwe amayinda abambo. Ukadomene ndi wachikhalidwe wathu. Tenti sangalale. Aha. Tienazo ndi ngomazo. Ukuti kufupa, ukuti kufina. Chisutu oye!
tumalizisa nzatu au jisitu. Tatuguza kwambiri. Abasani ntungululu zao. Thank you so much. I'm sure Yola and Isabel, you have enjoyed that traditional dance, right? The whole essence of this wedding was all about embracing tradition, embracing our culture as well. Let me recognize the presence of the Honorable Jessica Bwira, who is here on behalf of the former president of this republic, Dr. Lazarus Chakwera. At your own opportune time, Honorable Jessica Bwira, when you want, you can come and celebrate with this too. Thank you so much. Abasani ntungululu zao. Ndeti nda representative of Honorable Peter Kumpalume. Tentibwere. Ndi gulu lathu tisasangala ndawiriwa komanso atiuza kuti muli ndi mawu oti mwauze anawa. Mr. DJ tipasani nyimbo pamene a representative amenewa a Honorable Peter Kumpalume akubwera tsopano kusasangala ndi anawa. Kenako azatiyankhula. Thank you so much, DJ. All right, so Isabel and Yola, that's the representative of Honorable Peter Kumpalume. He has got words and possibly a gift as well. Ziko mwambiri, sindikutaya nthawi yanu. Ine ndatumidwa pano ndi Honorable Dr. Peter Kumpalume ndi maya kunyumba kwawo kufunira zabwino zonse iwe Yola ndi mkazi wako. Koma ndituma mawu awa opita kwa Dr. Kaira ndi maya kunyumba. Akuti iwo amakumbukira kunena kuti atapanga chikwati chawo mchaka cha 1997 gift yaikulu imene alandira ya cash inachokera kwa inu yokwana 1000 kwacha. Ndiye akuti Yolamu ukatengereso zomwezo za bambo akozo ndi chifukwa lero yonso akumbukira ndikundipatsira gift cash ndiyo vuta ya 1 million kwacha kuti ndikupatsire. Abasani ntungululu zao. Koma amount yomwe imva akuti 1 million kwacha eti mukaipeza lero inu. Abasani ntungululu zao. All right, kukhangati Yola makuti imeneyo ikulowa nthumba kai. Sipita sokopanga shiya yayi. Zosangalatsa kwambiri. Ndi mphaso zimene zikupita kwa makashiya ndi izi amainda bambo. All right, tilengeze mphaso zingapa apa pali Mr. and Mrs. Akuti Jean Mwandira amene wapereka 20,000 kwacha. Wealth Bridge 50,000 kwacha. 100,000 kwacha from Chonzi family. 50,000 kwacha from Martin and Eliza. Bunda 1989 alumni amene wapereka 250,000 kwacha. 50,000 kwacha from Andrew Sosola. 100,000 kwacha, or rather it's a 1 million kwacha from Tione Mitsitsi. Abasani ntungululu zawo amenewa. Aha, ena also mphaso zimene ndilengeza pali 500,000 kwacha, a check from Mario Rocha, komanso a 20,000 kwacha from Beatrice Nyakaunda. Onsewo amainda bambo abasani ntungululu zawo. Pano ndifuna ndipereke mpata kwa Mulanje Secondary School alumni. Tentibwere tisasangalale ndi anawa. Kenako area 47 SDA Church. Mulanje Secondary School alumni. Tentibwere. DJ, pasani nyimbo. Mulanje Tenti zibwera.
kupereka mphatso yawo. Area 47 SDA Church Tentu Gonzege Kenako Honorable Jessica Bwira Dikulu lata kumana Togoza kwambiri. Thank you so much. Tatogoza kwambiri. Ndipeleke mpata kwa Area 47 SDA Church. Akamaliza amenewa ndipeleka mpata kwa Honorable Jessica Bwira ndi gulu latakumana. SDA Church Area 47 tenti bwere mwasanga sanga DJ. Area 47 SDA Church. Tenti zibwera nzatuo adipeze kutsogolo kuno. Ena kumanzereku, ena kumanja uku tisandandane pamodzi ya Let's go. SDA, oh yeah! Honorable Jessica Bwira, get ready. Ditakumana Group.
you so much, DJ. Panufani bege mpata tsopano kwa mainda bambo kwa Honorable Jessica Bwira on behalf of the former president of this country, Dr. Lazarus Macarthur Chakwera. DJ, batsani nyimbo. Bena kubwela ndigulu. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze Agunchiro kwa Isabel, agunchiro kwa Yolam. UNC project as well. Get ready. Timbe doka edi. Angoma ngari mulipo, timbe doka. Asa napita honorable, timbe doka. Manayo,
Mwatopa. Koma zinali bwino eti. Apaseni ntungululu zawo. Tathokoza kwambiri. Honorable apereka mphatso kuchokera kwa the former president of this country, Dr. Lazarus Macarthur Chakwera, and the missus as well. Mphatso imene sitilengeza kuti ndi chani akudziwa anu wakewo. Aha, ndi choncho. Koma amene anayiona description yo alisamangoti aha, kusoyenza kuti nzazikulu eti. All right. Bridal party kudziwa. They are gotten the memo. Fund beke mpata tsopano kwa akunchito kwa Yolam, komanso akunchito kwa Isabel. All right. UNC project 10 tizibwera tsopano. Kuna akunchito kwa Yolam, komanso akunchito kwa Isabel. Tosefe ndifa kuvepi. Tieni tonse tibwere zasangaya nda awiriwa. Basket yakumanzere komanso basket yakumanja. Akunchito kwa Yolam, komanso akunchito kwa Isabel. Tindi UNC project 10 tibwere DJ tipatse nyimbo. How many days to get old? Me see how many days to get old. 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 I bo iso. Easy way by the la manga go. Miami te tu el esposo. Easy how many days you get bully? How many days you get bully? Easy way by the la manga go. Miami te tu el esposo. Easy how many days you get bully? How many days you get bully? I need to patani pasta buko. Bachita bamba be on. Get kulu legs be much. How many days you get bully? Eating patani pasta buko. Bachita bamba be on. Get kulu legs be much. Easy how many days you get bully? Easy way by the la manga go. Easy Miami te tu el esposo. Easy how many days you get bully? I will flip you, yeah. Easy way by the la manga go. Miami te tu el esposo. Easy how many days you get bully? Easy how many days you get bully? Easy how many days. Let's do it like this. Let's go, hey. Say, oh lo lo. Oh lo lo. Hey wena, hey. Hey wena, hey. Akunchito tikamaliza kufupa tichambulitse. Hey. Daula family, Magawanga family, chetu konseke. Maso kwa kaila, konsekan. Thank you so much DJ.
Akuvepe ena kamupita kuti ka momoti mujambulitse ndawo ili apa. Musazanamizire kuti ya MC amafulumira. Yeah, musathamange. Fatsani bwino. You have got all the time in the world. Mbali mumuzipanga ka curve kuti muwanine bwino. Koma ukonda kuphoza mwa style afupi ngati ine mukhoza kuyima kutsogolo, atali ngati ine mukhoza kuyima kumbuyo bwino. Tonse tikwanira. All right? Akuti namiza kuti kuvepi kwa majambulisa choncho. Zaboza basi. Tukuzali maflexa bwino eti. Majambulisa cha serious eti. Let's have a fun photo. All right? Everybody say cheese. Say chigumu. Abase nerulukira Mr. DJ ndakuvepi amenewa. Amafuna kunjoy. Thank you so much, DJ. Aha, ndakunchito. Apereka drama zosiyana-siyana. Kuli Agcom amene wapereka 465,000 kwacha. Apatsani ntungululu zawo. Ndipereke mpata tsopano Taula family komanso Mwakawanga family tonsefe ndife ma families. Family affair. Tentibwere zasangalali ndawiriwa. Ena basket yako manzele, ena basket yako manja. Taula family komanso Mwakawanga family. DJ, patsani nyimbo. Manja amenewa tentibwere. Ena kumanzele, Taula family. Kumanja uko Mwakawanga family. Tenti zibwera tsopano. Team Zimbabwe, just wait. I am going to give you the opportunity. Taula family, kumanzele, kumanja uko Mwakawanga family. Taulo family. Tenti zibwera Taulo family. Umansa nsatu kwa Mwakawanga family. Let's go. Hey.
Ndathokoza kwambiri. Thank you so much. Thank you so much, DJ. Team Zimbabwe. Let's come, Mr. DJ. Mwaigira nyimbo ya bwino. Anzatu aku Zimbabwe. Ndio nyimbo yonso ikale aku Zimbabwe. Thank you so much, Mr. DJ. Let's go. Team Zimbabwe American Pato. Team Zimbabwe, after we finish, let's have a photograph. Team Zimbabwe, after we finish. Team Zimbabwe, let's have a photograph with the bride and the groom. Thank you so much, Mr. DJ. Team Zimbabwe, let's have a photograph with the bride and the groom in front. We can even take our gifts. Those gifts should be the highlight of the photograph as well. Team Zimbabwe, let's take a photograph. Let's take a few steps to our right. A few steps to our right. Team Zimbabwe, a few steps to our right. All right. Amainda bambonga demukuona tsogoloko apereka mphatso sichoncho. Apereka mphatso eti. Tenda batse ntungululu zawo.
Aha. Zoom kwambiri. Tukuzokhala pansi, we can return to our seats. We have had the photograph. Thank you so much, Team Zimbabwe. All right, I understand Tadigira Mutarika has given the two a special gift. So the representative of Tadigira, just go forward. You are at liberty to even take this microphone and announce the amount given to these two by Tadigira. Unfortunately, due to some other unforeseen circumstances, Tadigira wasn't able to come and attend, but he had promised Yolam and Isabel that he was going to make it. So I've got 200,000 kwacha here with me that I'll give in cash to Yolam and Isabel. Thank you. Abata 200,000 kwacha. Abata ntungululu zao. All right, thank you so much. Yolam, komaso Isabel, lijankalet. Teni mwakhale basa hapo muzowerenga mphatso zimene mwalandirazo. Okay, mukonzekera honeymoon ndi Hanesan yomwe. Teni muzikachezo uko tufuna kuti ticheze tsopano ndi makolo anu. Makolo akuchimuna komanso makolo akuchikazi tabwera nutsogolo kuno tsopano. A DJ kanyimbo pansi pamene makolo amenewa akubwera. Makolo akuchimuna komanso makolo akuchikazi tabwerani kutsogolo kuno tsopano tikulandireni. Magola kuchimuna komanso magola kuchikazi tenti bwere kutsogolo kuno tsopano. Azinzawo komanso azibale awo amagolo tenti bwere taperekese magolo amenewa. Azinzawo ndi azibale awo tenta perekese. Let's come. Seni balo mana wanga nalela neka Ichandi kale sono mana wanga wakula Sanani chiti sema nyozi mana yusu lelo ndiku imba tuku Ika nindi pinge mana wanga nalela neka Ichandi kale sono mana wanga wakula Tati sanani chiti sema nyozi mana yusu lelo ndiku imba tuku Magolo, yeah. Tenta nyari maintenant.
Minakutega mana yakadalo verera. Maiwa banja osatsa kumana sana. Yehova, mani wangolera mana yusu ndikuimba tungu. Minakutega mana yakadakalamba vaino. Ikuti kazi yakuna banja nikikawinga. Yehova, mani wangolera mana yusu ndikuimba tungu. Waperekeza magolo athokoza kwambiri waperekeza magolo tikhoza kukhala pansi tsopano tsaleni magolo tsopano Thank you so much, DJ. Magolo oye. Akwanyalira magolo ena maselfie pamenepo. Aha. Tiye waperekeza tikakhale pansi kuti lasiye magolo okha. BU9259 Ford Escape silver color. Akuti chonde you are blocking another car. NA7058 nanunso akuti mukasunthe magalimoto anu. Chonde NA7058 BU9259. Magolo kuchimuna kuchikazi teni tiyimirire kutsogoloko. Titembenukira yang'ane anathu. Magolo tembenukani mwayang'ane ananuwo. Aha, mwina mnango aona mama uja. Tenta baibisa amene ntungululu zawo. Amainda bamba ndifuna ntungululu za magolo. Ntungululu zawo. Aha, tathokoza kwambiri. Amanduza amene wakuti kwa Yolam kwa bambo wake akuti kula chewa kumeneko Lilongwe. Anchinjiso pang'ono. Komanso kumeneko kuli angoni akuntchewu. Angoni mulipo apa? Wawa angoni wawa. Baete nkosi. Ojewa mulipo hapa? Aha, osangoni kwantele. Aha. Akuti kwawo, kwa Isabel. Akuti kwa Alomwe kumulanje uko kuliso ayawo. Kuliso Alomwe kumulanje kwa mayake, komanso ena ku Mozambique. Alomwe mulipo hapa? Alomwe. No seriwa. Mulipo eto. Ayawo mulipo hapa? Alichenene. Ajimwije uli? Alipo amenewa. Alright. Ndifuna kuti magolo tsopano mundembenuke. Muyang'ane china ntindi cha wanthu chafikawo. Aona mukuvina kusonza chimwemwe chimenechi aona mene chikuonekera. Kumafunso ndiro kuti kodi mukusangalala bwanji chimwemwe chimenechi chomveka bwanji kutsaya uko. Ndeti yankhuleni tsopano magolo akuchimuna komanso magolo akuchikazi mukamaliza anawa akhale akubwera kuti auchambulitse ndi inu. Over to you magolo. Ziko mononse amene mwatitsatira pa ukati wa mwana wathu Yolam ndi Isabel. Ambiri mwachoka kutali kwambiri ku Blantyre, Mozambique, Mulanje, Dedza, Mulilongwe muno, malo akutali kwambiri. Tikuthokozani tonsefe chifukwa chakutitsatira. Ndingonenako zinthu ziwiri za Isabel. Isabel ali wang'ono ankandichita promise kuti when I grow up I want to be a Catholic nun. Nde tikucheza ndi auntie yake Mrs. Wanda anachita promise kuti Auntie Doreen ndikazapa ndokha assistant ndizakupatsani 200 kwacha. Nde tsiku lija ndilero. Auntie Doreen pamene mulipo Isabel owes you 200 kwacha. Akupatseni. Kachiwiri chomwe chandisangalatsa kwambiri pakati pathu pano pali anesi amene ankagwira ntchito ku Adventist ku Blantyre. Nthawi yomwe Isabel ankabadwa, she was the nurse. Amene anabweretsa message yoti mayi muli ndi mwana wamkazi. Anesi amene wali pakati pathu pano. Ndikuthokozani anesi chifukwa cha chikondi chanu kuchoka ku Blantyre kubwera kuno kuzamuonerera mwana wanu Isabel. She is coming. Yes. The first person to carry Isabel manja mwawo. Yes.
Tathokoza kwambiri mwana wanu ameneyi ndithu ziko walowa ku 7th day mumphunzitsa kotale Isabel nafenso mutiphunzitsa kotale ziko kwambiri ndithu. Otherwise Isabel ndiyo la muntu kufunirani zabwino zonse ulendo umene mwayambawu ndi ulendo okoma kwambiri. Tikupempha Mulungu akutsogolereni nthawi zonse, Ambuye akudalitseni. Okay, pongonjezera pang'ono kwambiri kuthokoza Mulungu kuti timangoyerekeza kuti zizachitika izizi miyezi yapitayo, koma kuti zitheke muna panali zina ndi zina zoti zichitike ndipo zachitika mwachikondi. Tikuthokoza Mulungu kwambiri chifukwa choti zatheka. Inuyo makolo anzathu asewere athu sifane ndinena pano kuti asewere anzangawa anali aphunzitsanga 1986 mu year 2 ku Bunda College. Lero asanduka asewere. The world can turn things around and make a difference, isn't it? So anyway, I'm very happy, and my daughter has gone to a family that I know, and I'm very proud about that. Kwanza tamene mwachoka kutali amayi awanena kalekale kuti mwatulusa chuma chokwanira kuchokera kutali, sacrificing time, sacrificing my resources, and zili zonse zimene zokhuza ndi ulendo umene mwayenda kwa kukulu. I think people are there to support you so that your journey to your marriage becomes easier. Zikomo kwambiri, tithokoza kwambiri zikomo. All the best. Hallelujah. Hallelujah. Ineyo chimwemwe changa nchodzatsaya. Ndili ndi chimwemwe chachikulu kuti tafika tsiku ili ndipo lachitika likuchitika kopanda china chilichonse chokhumudwitsa. Ndikufuna ndithokoze Mulungu kuchokera pansi pa mtima wanga kuti wachipanga chotheka kuti tsiku ili lafika ndipo likuchitika motere. Ndikufuna ndithokoze anthu aunyinji amene atitsatira, anthu ambiri kuchokera kumudzi kwathu kukwa Mataka, Kolundu, Kokhaila, kumchinji, Kogang'ombe. Anthu ambiri amene mwatitsatira kuti tidzaonerere ukwati wa mwana wathu Yolam. Ndikufuna kukuthokozani kwambiri. Muliponso ambiri amene mwachokera kwa Senzani, mwachokera ku Blantyre, azibale anga, anansi, abwenzi amene mwabwera kudzatiwonerera. Pochipanda inutu tsikuli silikadakhala lotere. Mulungu akudalitseni kochuluka. Ndikuthokoza kuchokera pansi pa mtima wanga ana athu Yolam ndi Isabel potipatsa tsiku lokhala ngati ili. Ineyo tu Yolam ngomaliza moti ukwatuwu nawuyikirapo mtima ndikuti mwana wanga omaliza akukalowa m'manja koma ndisangalale. Chifukwa chake chimwemwe changa chili chodzatsaya. Ndikatere ndekuti ndamaliza ndikulowa pa retirement. Zikomo kwambiri anathu chifukwa chamwatipatsa tsiku lokongola lotere. Mwatipatsa ukwati okongola ngati umenewu. Zikomo kwambiri ndithu. Isabel, chimene ndingakuuze nchonena kuti ineyo I would like to be your friend. Let's be friends. Osati titi inlo ayi koma friends. You are my friend. You are my daughter, you are my friend. Just like Yolam is my son, is my friend. So you also are my friend. Kuyambira lero. Sicho nchokoti.
ndikukuthokozani kwambiri ana inu kuti mwatipatsa tsiku lokoma lokhala ngati limene. Ambuye akudalitseni. Sindikukhulupirira kuti ndingapitirize kuposa apa, ndiyamba kuwononga ndikachulutsa gagandiwa. Komano chimwemwe changa nchodzaza tsaya. Alipo ambiri amene apereka chuma chawo, apereka nthawi yawo kuti no ukwatiwu utuluke mmene wachitiramo. Achinansi, akomiti, akutchalichi, mwatithandiza njira zosiyanasiyana kuti ukwati umene utere. Ndithu Ambuye awonjezere pamene mwachotsapo. Ambuye akudalitseni. Ineyo ndine wothokoza kwambiri. Zikomo kwambiri nonse. Amen. Nyumba kwathu titakambirana tinanena kuti akayakambanda amenewa moti zonse zimene anena zimene nakambirana zikomo kwambiri. Abasani nthungululu zawo. Ananu bwera nutsogolo tsopano kuti mujambulitseni makolo. Nde makolo amene wande anu ende. Mwatakasule makolo amene waso mwasangalalire. Tiyeni chonde kamwakumbatira kamwahaga kumajambulitsani zithunzi zokuti inu tinamva apo mama kuti ine Yolamu is my friend. Nde jambulitsani with the friends, all right? My friends amajambulitsa bwanji. Aha. Zosangalatsa kwambiri. Makolo akhala kuti akuperekera umboni chonchi zimasangalatsa kwambiri. Okonda zinthu zabwino chitani all right, beautiful. A DJ kanyimbo pansi pamene anawa akujambulitsa ndi makolo. Namva kulira zinganga tungululu ndingoma poko yaonera na maluchena anyama tonukira perfume. Namva DJ kuchu anyama rasungwa no ponda dance akuponya ndalama ponse aborola champagne bu tamangana bale muzawo anza tundu kwa chiboyera akuchimbuno ponda kasite. Thank you so much DJ. Pamene makolo amenewa akujambulitsa ndi anawo ndilengeze apa kuti is it Dexy company apereka 50,000 kwacha, 100,000 kwacha from SUP2 company, or rather SUP2 family, with sustainable agriculture production. All right. Dr. and Mrs. Mologo apereka 20,000 kwacha in the form of a check. Onsewo tentapasa nthungululu zawo. All right. Makolo ngati majambulitsa ndi anawo tentapatse moni tauze son, friend, you have done well. Daughter, friend, you have done good. Kenako mwakhale pansi. Mahagi pamenepo ndikhulupirira kuti tikujambulaso zimenezo mahagi. Ambira anthem ngati mulipo chitani wow. All right, thank you so much. Makolo tathokoza kwambiri tikhoza wakhala pansi. Titsale kutsogoloko ndi ana anuwo. Tindi magulu angapo amene alembetsa koma nthawi ndimene achita njiru ndi ndingopereka mpata kwa magulu awa. Tindi Kamwendo family Plantaya akwa Mwendo. Tizibwera tsopano tibwere limodzi ndi anzathu aku Mozambique, let's come. Let's celebrate with Isabel and Yolam. Mozambique together with Kamwendo family. Let's come, Mr. DJ. After that, we're going to give the opportunity to Luchenza and another group. But for now, Kamwendo. Mozambique and Kamwendo, let's come. Now got the most how I eat it, Dololo, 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 Pinakie, dololo, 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 Pinakie, dololo, dololo, ale, Kineki won't say file, you won't say file, you wanna want very sutu, Utreva Renjorua, Kerimoto or Bola somebody way, I want the better, when I'm on my
Tumalizitse. Cessa, chega mais cessa. Você vai me matar. Você só quer me matar. Cessa, cessa, chega mais cessa. Thank you so much. Você vai me matar. Você só quer me matar. DJ. Nathokoza kwambiri. Amainda bambo. Zokoma eri. Koma nthawi ndimene achita njiro. Sitinapange candle lighting, sitinapange cake cutting, tinambaso. Amene marithandiza kulemba magulu amaina aja tabwerani kuti mwathandiza anthu ali apawa. Kuti akumane ndine ndiye kuti mwambo ndi mitsakaye ndesiziyenda yayi. Tabwerani kuti mwathandiza anthu amene ayima apawa kuti tikenako tipitirize bwinobwino. Amainda bambo tikufuna kuti pano tipange candle lighting and cake cutting. Monga mwa nthawi tipange mwambo wa candle lighting, cake cutting kenako kwinako tipitirize magulu. Kuli magulu ambiri amene abwera ena alembetsa, ena sanatipatse list yawo. Anzanga amene mathandiza kulemba tiye tikumane ndi anthu amene ali apawa nawonso analembetsa kukhala ngati ena sali pa listipa tiye tathandize. Yolam and Isabel, for now let's take our seat so that we can do candle lighting and cake cutting. All right. Mr. and Mrs. Mtawali, designated as our candle lighters. Taimani kumbuyo uko kuti tipange mwambo yatsa makandulo. Tikamaliza pamenepa tifune the cake cutting team of Chifuniro Mbozi, Tendai Nkoma and Tadala Meneliwa. All right, Mr. and Mrs. Mtawali, tenti zibwera tsopano for candle lighting. Mr. DJ, tuonzeni nyimbo pamene kubwera. Oh, say now. Know that song? Oh, forever hold your peace, yeah. Baby girl on a boutique now. Nikakaniza kwa mene nachokana. Ameliva na bele la pandira. Kusira pandira kwa majina fika kuna. Tuna kundo, iwe na inetina kwa nini. Mr. and Mrs. Mtawali, tenti zibwera tsopano. Let's come in the interest of time, Mr. and Mrs. Mtawali. Let's go. Baby girl on a boutique now. Nikakaniza kwa mene nachokana. Ameliva na bele la pandira. Kusira pandira kwa majina fika kuna. Pamena kubwera abatse ntungululu zawo. Let's go. Bakamba ati wanavutika. Waberegeza renta aberegeza. Soza kusia we apate tinkushe. Oh, so follow me go. Follow. Zindi sata follow. Kuyende nani follow. Kale nani follow. Paka kumanda. Baby you and I it is a feed. Beautiful. Oh yeah. So follow me go. Hey. Zindi sata follow. Let's go. Let's dance. Celebrate. Kuberego le mama golo tsopano. Out of all the people why sansala washansha mukulira munsansana mumfura mukazubateni na munsala mungeli fe mumunte fyo chapala. That's why njikatirira pakuboko twende nyantapa nyante pwaka tende dipado from uchirodo wa mutende. She got me covered ngo mutenge. Yeah, that's why napa de kupapa kozi wade mpapa tawade kapona nombo chilula mpapa mpabale tusekana tite papa. Tenti ambe kufupa kenako fyatse makandulo. Musuma kwena uliluba pali wenshaluba my forever so meti pakeloba. Follow zindi sata follow kuyende nani follow kale nani follow paka kumanda. Baby you and I it is a feed. Oh yeah. I'll be on the phone calling you tonight. You're going to feel it. I wanna make you show me. Make we know the fight. I don't want to sleep alone. Wanna hold you tight. But I fool my eyes. But I'll be alright. Forever. On my laptop. On my ghetto. Tenti malizise kufupa tibwere tsopano. Izatse makandulo.
like Chuck Norris. The way she put her body down, you got me falling truly. I just touched down. When I see you now, serving on the phone, calling you tonight. Amena kuyatsa makandulo. Make we know the fight. Jenta base thungululu sound. Wanna hold you tight. I pull my eyes, but I'll be alright. Forever. Come on, laptop. Jeti chambulitse pamenepo. Tikayatsa makandulo. Chifunilo Mbozi, Tendai Ngoma, Tadala Mnyeliwa, Tenti Gonzeke for cake cutting duties, alongside the cake sharing couples of Mr. and Mrs. Piri, Mr. and Mrs. Imbewe, Mr. and Mrs. Malua, as well as Mr. and Mrs. Songolo and Mr. and Mrs. Kapesi. Alright, awili nuta bwela ni kuchambulitse na awili wa. Thank you so much, DJ. Let's jambulitsa there. All right. Tumasmairu bwino. All right. May I have Chifunilo Mbozi, Tadai Ngoma and Tadala Menyeliwa on the white carpet. Chakutsogolo kupangono. And then mbuyo maomu ndikhale ni cake sharing couples. Mr. and Mrs. Piri, Mr. and Mrs. Imbewe, Mr. and Mrs. Malua, Mr. and Mrs. Songolo, komanso Mr. and Mrs. Kapesi. Tenti imepo white carpet ipo topano. Pamene tikubwera for cake cutting duties. Mr. DJ, tipasani nyimbo ya our cake cutters. Amaenda bambo, Mr. and Mrs. Mtawali, tenta base tungululu sao. Pamene akubwera tsopano, ma cake cutters. Chifunilo tenda ya Tadala, tenti zibwera. Ndi ma cake sharing couples. Money you feel me, if I put the more ginger. I be you one time daily, you go fit to daily. When me ever feel good, me, treaty body come from my belly. On my way, don't far away, where next to your body, next to my shorty. On my way, don't far away, where you easy, my darling. Hold on to my touch, Abatseni tungululu sao. Ma cake serving couples, tenti zibwera tsopano. With our Mr. and Mrs. Let's come. Pamene akapereka ulemu kwa makolo. Cake serving couples, nadaleo tenti zipita kuti kubwera. Abatseni tungululu sao. Tenta fupe kae. Tikamaliza kufupa ikena kutaka kudola kuti abwere. Sali join. Tenti fupe kae. Cake serving couples, tenta fupe. Amene wamakonda kufina. Hey. I want to carry
Cake serving couples, mukalandira mabasketiwo tent kagawe mphatso zimenezo kwa anzathu. Tiyamba ndi makolo kuchimuna kuchikazi kenako alendo athu ena. We have one basket behind. Finally, we are here now. Beautiful. Sharing a moment together. My life. Oh, every day you're all I think about. Yeah. My mind is like look into my eyes. And you always bathe in the water. Oh, I prayed for you. Oh, I cried for you. I can't believe we're here at last. Oh, I prayed for you. Oh, I cried for you. I can't believe we're here at last. Can you take Abasere ntungululu zawo. Touch me on my face, kiss me on my hand, take me to a place where we find love. Show me what it's and how it's supposed to feel. You got all I need. Can we make love like it's our first time? First time. First time. Oh, and if this is nothing but a dream, can I sleep here forever? Whoa, you're the best thing that I've ever seen. Yeah. Your face is like a superpower. You're the sun and I'm the flower. Oh, I prayed for you. Oh, I cried for you. I can't believe we're here at last. Oh, I prayed for you. Oh, I cried for you. Abasere ntungululu zawo. Believe we're here at last. Cake serving couples tathokoza kwambiri. Because of Calabansi. Touch me on my face, kiss me on my hand, take me to a place where we find love. Tikapereke mphatso tsopano kwa makolo. Show me what it means. DJ mulipatsa nyimbo yofinika kuti awiri akapereke mphatso tsopano kwa makolo. Ananu tiyeni kutsogoloko ananu kuti mu alondoloe amene akuthandizaniwo kwa makolo. Tiyamba makolo kuchimuna kenako kuchikazi. Akufuna yofinika. But I'm glad when I'm very one too. Man, I'm a damn job, baby, so much jelly kuru. Elelo na chena suti, darling, just to say I do. I do. I do. Ona akusekelela, ona antakusekelela. Iwe baby kamwemwetela. Sikula fika funa vinde, mananga njipiki chala. Ati mananga njipiki chala. Makolo tentukonseke kulandira mphatso zimenezo. Chala. Njipiki chala. Neta sekelela. Iwe baby ta sekelela. Oh my lady Tentimirire makolo. Kulandira mphatso zimenezo. when you want, I'll call you mine. Baby, I'll call you mine. You're forever mine. You're forever mine. No need Makolo timirire. Kulandira mphatso yo kuno bwino. Komanso kuti chiphunzitso ali chambule cha kuno bwino.
Zapato na vala since vala. Forever for you. My whole heart for you. I will die for you. Now this Tibereke mphatsoyo. Tikamapasa mphatsoyo tiyang'ane kamera kumbuyo uko. Your identity is gonna happen. Titembenuke kuyang'ana kamera. Kuti atitambule. Your identity is gonna Thank you so much, DJ. Thank you so much, DJ. Thank you so much, DJ. Makolo ndi ananu. Ndifuna kuti muyimire bwinobwino ndi mphatsoyo kuti akujambuleni bwinobwino. Kusaoneke kuti mphatso inaperekedwa. Aha. DJ, nyimbo. Abasere ntungululu zawo. So believe in me, believe in it. Your Kapereke identity is kuchikasi gonna tsopano. happen. Believe in me, believe in it. Your identity is gonna Akusekelela, unantu akusekelela. Iwe baby tamwemwetela. Siku lafika funa vinde. Mananga njipiki chala. Ati mananga njipiki chala. Afuna mananga njipiki chala. Njipiki chala. Neta sekelela. Iwe baby tasekelela. Oh my lady tamwemwetela. Lelo inendi wako, iwendi wanga. I'll call you mine. Baby, I'll call you mine. Okay, I'm forever mine. One time. Kusangalala ndi makolo. Inali imagination. Unali ni confusion. Mutu mumuni vision. Ndimanga nawe caution. Mwana wao nchipiki chara. Let's go. Ineo ndine robara. Let's go. Angadi ndine wansara. Ngadi madamu Titembenuke bwinobwino. Titambulitsa limodzi. Aha. Mami cheke tenda. Mami fala velo. Yabaya yabaya mami Mbappe. Abasere ntungululu zawo. Yabaya yabaya mami Tibwere kutsogolo kuno tijambulitse. Ndi ma cake cutters. Tijambulitse ndamkwati kutsogoloko. Aha. yabaya yabaya mami Mbappe. Thank you so much, DJ. Champagne poppers tabwera ndi mwasangasanga. Tasani nthawi yochepa kwamba tabwera ndi mwasangasanga champagne popping kuti kwina akuti pange magulu amene alembetsa apa kuti tathandize nawonso asangalale ndi ankwati. Mundilole kuti programu iyi ndimalize chonchi kuti kwinako ikhale yapekani. Champagne poppers tabwera ndi mwasangasanga. Ian Price, Paliso Felix Chitowe, Jacqueline Cohen, Denzel Mtonda, komanso Virumbiko Kaimvi ndi Hope Mtawali. Tabwera ni mwasangasanga champagne poppers organizing committee. Let's organize the champagne if it is around. Champagne bottles. Let's organize the champagne bottles. Yola and Isabel, for now, take your seats. Champagne poppers, mobile pa dance floor ba? Champagne poppers. Organizing committee. Let's organize the champagne. We need the champagne bottles. I'm looking for Ian Price, Felix Chitowe, Jacqueline Cohen, Denzel Mtonda, Venomiko Kaimvi, and Hope Mtawali. And I'm hoping that these champagne poppers should arrive on the dance floor. Taimani, pa dance floor bo, ma champagne poppers. Atos master ngati mulipo, microphone damenewa. TN, you should deliver your speech. Kenago ma champagne poppers damenewa are going to pop the champagne. Are you the Toastmaster? All right. Who is the Toastmaster? His name. Zaitwa. Tabelani Mwasangasanga. All right. Don't run, just rush. All right. I don't know the difference, but yeah. All right. Tabatsani speech imene, ma champagne poppers akabwera. They're going to pop the champagne. Pali magulu komanso lemegezeka ina amene abwera afuna kuti tabatse mpata kuti asangalale ndi awiriwa. So make it short but sweet. All right. Over to you. So pamene ndikupereka speech, I think ma champagne poppers mubwere kutsogolo kuno, right? Amene anayitanidwa kuti ndi ma champagne poppers. Chabwino zikomo kwambiri bwana MC, komanso zikomo kwambiri kwa azinzanga ma toast poppers, komanso ndipereke ulemu kwa makolo onse akuchimuna komanso akuchikazi.
ine ndine chabe wongoyimira gulu lochuluka zedi limene pepani Yolamu ndi Isabel amacheza nawo. Ine koma kwambiri ndikufuna ndisindike ubale umene ndili nawo pakati pa ine ndi Yolamu. Yolamu nditha kunena kuti ndakula naye limodzi. Kufika pamene wafika Yolamu, I have seen him become the man he's now. So I have seen him at his best, I have seen him at his worst, but now it's his best, I guess. Now, what I wanted to emphasize is that the one bit that I remember most about Yolam was he was a guy that was very aggressive. Ndewi jasima talikira yayi zibagira ndithu amazivunga osa seweresa yayi. Ukalimbana ndi Yolamu athana nawe. Koma chimeneso chimakhala ngati kuti chikundikomera ineyo chinali chokuti tikakhala kuti ndayambisa ziwawazo ndi ineyo backup inali yokwanira ndithu kudzera mwa Yolamu. Now, chimene ndikufuna ndisindike laleloli kugwiritsa ntchito nthano imene ngati ndingayitche nthano kapena history kapena mbiri is because besides this aggressive person, besides this guy that will throw a punch, if you may, is a person who has a big heart and is a person that will accommodate you of all the flaws or all your weaknesses, and he will stand by you, by your side. Now, today we have witnessed taking a fundamental step into his life and tying the knot with Isabel. I just want to promise you, Isabel, knowing how I've grown up with Yolam, I believe that he will fight for you the very same way, even more than he did for me and the rest of my friends. And it won't be punches, but he has a big heart to accommodate everything that you guys will go through. And I'm just excited for you both. And I think going forward, ndikufuna kuti you should know that as your friends, we love you. We're excited for this for you. And we know that there are big things, greater things ahead from Yolam and Isabel Kaila. So with that being said, I would ask my fellow champagne poppers to... All right, ningopitiriza zimene anayambitsa kale ya Toastmaster amanena kuti tiyeni ma champagne poppers, let's pop the champagne. And the champagne bottles are popped. Thank you so much, Mr. DJ. Let's randomly distribute to our guests. Let's also make sure that Yolam and Isabel have a taste of that champagne. Debali Kalimodo limenia chinga makalimodo azinzao. Number plate CA 6593. It's a Mercedes-Benz. Chonde kasunteni kalimodo lanulo kudanzano ate kudutsa nawo. Andrew and Messi kumbatira abatsawiriwa into Yolam's account 100,000 kwacha, 200,000 kwacha from brother Chakumbira, as well as Martin and Katie Esau, giving the two of them 100,000 kwacha on sale. Then tabasa ntungululu zao. Ndibeleke mpata kwa magulu amene mwane mbetsa sina kupatsa ni mpata. Nde magulu amene wandikuphatikizane malingana ndi nthawi amayenda bambo muri khululukira tinambaso mochedwa. Tili ndi Chewa Heritage Foundation, tiliso ndi Mataka and Kaila Village, tili ndi Area 47 STA Docas, komanso tili ndi Anzata Friends from Mulanje and Mapira Chonde, akuti nyimbo mwapatsa imeneyo.
Chewa Heritage Foundation, Madaga and Kaira Village, Area 47, STA Dockers and Greater Jesus Way. Komaso friends from Mulanje, Mr. DJ. Tubatsani nyimbo magulamene wa abwere. Zasangala ndi Yolam Komaso Isabel, Yolam ndi Isabel. Tabaya nutsukologu inotsobano. Yola Mandisa Bell, come in front. Bethel STA Church. Bethel STA Church. Bethel International STA Church. Get ready. Bethel International STA Church, Komaso Sabbath Squad, get ready. Niru mwana rumwa biditsa ruwe mwala nditsa mwe mu mwana we gabira nimezi kalira Ojewa teni ronse libwere tsopano ajewa nonse tabwera nutsogolo kuno ajewa nonse nthawi yanu ndimene itenti bwere masakasa omage mwana usalile mwajira dala awujikazi indelelo Ojewa tatsiani katsipere tiani kasirepe tsano Kwajaro ushotsa rose marumba mukopira kunyumba mpire muri kwapakwa 1 minute to go. Tenti marizisi ajewa.
30 seconds to go, timalizitse. Thank you so much, teacher. Zimagoma edi nafrika bange kwa watu mwamva. Sabbath group, kamera kuli Sabbath squad. Basket yako Manzere, basket yako Manja hiyo. Bethel International SDA Church. Mr. DJ, dibatsa nyimbo. Ndito se SDA tentibwere. Sabbath squad. Komaso Bethel International SDA Church. Ndito se SDA tentibwere. Expensive friends, get ready. Expensive friends, get ready. Let's finish up. Thank you so much. That was
Amainda bambo ineyo nakasangalala kuti timalize 7 kuluku. Koma nthawi ndimene achita njiro. Honorable Chimwemwe Chipungu and Luchenza Primary School alumni tentibwere. Tikamaliza expensive friends ndikupasani mpata. Koma tiyambe ndi Honorable Chimwemwe Chipungu and the whole of Luchenza Primary School alumni tentibwera tsopano. DJ pasani nyimbo tikamaliza amenewo expensive friends. Honorable tentibwera. Honorable Chimwemwe Chipungu and Luchenza Primary School alumni tentibwera. Telling me what I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling, what is it that they told you? Telling me how they be fooling you like me. Telling me how they be fooling you like me. My darling, my darling. Tentibwera kuti tileke mphatso yathuyo kwina kuti afume William. Isabella, Aboro Isabella, Joe, I did tell ya, the Kayamata where you do me day. Tentibwere tileke mphatso yo kena kuti afume anawa. Anano tentikana ndile mphatso. Mr. and Mrs. Lloyd Longwe apereka 30,000 kwacha. Ernest and Fanny Mustawali apereka 50,000 kwacha. I owe you. Telling me what you wanted me to give you. My darling. Also Mr. What and is it that they Mrs. told you? Telling me how they be fooling you like me. Or rather Caesar Mlata. Awudamene wa hapa tawiriwa. A shopping voucher worth 500,000 kwacha. Ready. Katowoza kwambiri. Thank you so much. All right, pamena kuchambulitsa awa ndikufuna Yolam's expensive friends kurabwere tsopano amasewera limodzi kagame kena kakena kuti chuka. All right, akuti mapanga ziwiri zitatu limodzi expensive games. All right, tingone choncho mchizungu. So these are the expensive friends of Yolam. Ndipo pamena kubwera zinzake amene wa the expensive friends akabwera tsogolo kuno ndofuna zinzake ena a Isabel kuti nawo sabwere azasangalale ndawiri wa DJ tupatseni nyimbo. How expensive are you? Come and showcase your expensiveness. Yolam, go and get your expensive friends. Awuri Luchenza inatulutsa maono na bondi ndikasiya tisarole drama. Tieni basi burike mu basket. Let's go.
derrière. Ça, c'est la techno Soukous. Ah oui, Lolongomba, le propriétaire de tous les dossiers. Hey, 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 hey. Avec la participation de Jocelyne Berroa. Hey, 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 hey. Ah, yo, Africa, ngasika kutula bibamba, nyusu bamba, baninga nanga pinch. Expensive, oh yeah. Show how expensive you are. Attention, ça va décoller. Comment tu t'appelles? Je m'appelle. Comment tu t'appelles? Qui, moi? Je m'appelle Coupé Coupé Bibamba. Hey. Je m'appelle Coupé Coupé Bibamba. Hey. Zinzagoti Abimina Malembe. Zinzagoti Abimina Malembe. 1 minute to go. Tibange perekani omaliza wa cheno tonse kuchimuna kuchikazi ndikuchinsake. Tenti chambulitse tsopano. Expensive friends, tenti chambulitse tsopano. Thank you so much DJ. Audi drama sana malize koma afuna chambulitse, tenti chambulitse. Teni mujambulitse. Ndakuti inuyo ndino expensive eti. Isabel's friends. Isabel's expensive friends. All right, show them. All right. Tenti jambulitse makashia ndrama zili pansizo tenti tole. Tisajambule amene wa ndrama zili pansi. Ukhala mulandu akatenga chithunzi chimenecho ndikuyamba kwasaka sizikhala bwino. Ojambula tenti sajambule kaye atole kaye ndrama. Makashia ena ngati tilipo tenti thandize kwa ndrama zimene zili pansi apa. Kuti ajambulitsa anzathuwo. Isabel's expensive friends tenti zibwera DJ apatseni expensive music pamene akubwera. Awuzweke engathi awangizwanga kahle lapho yenze kahle lapho azwa uyazenzela enomntana uyazenzela bathi uyazenzela bathi yena uyazenzela Expensive friends takonzeka eti. Let it pause in a very expensive friend. Let's pause in a very expensive way. Thank you so much, Makashia. All right, Ochambula Tenta Chambule. Yolam's expensive friends. Everybody say expensive. That's what we're expensive friends, auri musibwera. Auri majoine. Who is more expensive? Let's go. Hey. Expensive battle. Expensive warrior.
it? Say, can you feel it? Say, can you feel it? Say. International team say, motile, ay, motile. Shaya, Shaya, I'm zanga ninwe. Hey. Zanga ninwe. I'm zanga ninwe. Hey. Zanga ninwe. Omti wako mwita chokeni. Let's go. Omti wako mwita chokeni. Hey. Omti wa. Zanga nimwe. Omti wako mwita chokeni. Omti wako mwita chokeni. Omti wa. Zanga niwe. Ziwa masteji. Omwitalu pa. Zanga dilete. Cheza na weti. Omwindanyuka, omwiwanyuka. Kumbuka, zofuta kukulusa, zakazi za chuluka, kutaluko tachoka, kuopa kukulusa. Chonde pesti, sasa fe, niwe mbali, waini, kale, nani. 1, 2, 3, let's go. Hey. Hey. Tenti malizite tsopano. Yorulukiraso ndimeneyo. Yorulukira ndimeneyo. Tathokoza kwambiri. Thank you so much, expensive friends. Thank you so much, Mr. DJ. Teni mujambulitse. Sono mukalimbikira zojambulitsa zinde ikhala expensive photograph. All right, tenti jambulitse. My friends, Area 47 Docas. Tenti zibwera tsopano DJ tipasani nyimbo ya Area 47 Docas. Brothers and sisters, get ready. Brothers, sisters, cousins, get ready.
Tathokoza kwamina. Thank you so much, DJ. Ndipange invite brothers, sisters, cousins, nephews, and nieces of Isabel and Yolam. My brothers, nonce, sisters, cousins, nephews, and nieces of Yolam as well as Isabel. DJ, ndiwasa ni nyimbo ya my brothers and sisters Yolam, Komaso, Isabel. Brothers, sisters, let's come. Aje mwali ajimwene akaze awiri watenti bwere. Uwarumene undu watu, my brothers and sisters. Tieni titase sobano, teti sangala enda with you. Let's go. Yolam and Isabel, tenti garenge, my brothers and sisters. Brothers and sisters, warrior. Uwarumene undu watu, my brothers and sisters. Tenti dase. Tenti sangala enda with. Let's celebrate. Alipatipo, say. Alipatipo, let's go. Alipatipo, say. Didn't go there. Alipatipo, say. Alipatipo, let's go. Organizing committee, get ready. Ada kufuna memo oloji buku podi kuja kuli momwemo ati sesi banji mowa kuno stars sama soa kumowa muna soa segula dingolowa ati sesi banji mowa kuno stars sama soa kumowa kuna boa segula dingolowa kuma bale uyu namcheza kuju uyu let's go. Alipatipo, say. Tipo, let's go. Alipatipo, say. Tenti malizise, brothers and sisters. Thank you so much, DJ. Thank you so much, DJ. Brothers and sisters, tijambulise group photo kwa mama ya guluet. Ugadindo wako watu desa jambulise, wasa teged. Tijambulise group photo ya gulu. Odzi wa kuimirira, tenti mirire, odzi wa kukhala kunjuta,
kupoza. Let's do that. If you know you're a brother, a sister, a cousin, a nephew, or a niece of Isabel and Yolam, let's jamblita in front. Organizing committee led by the chairperson, the chief of protocol and all the members. Then Tizibwela Tsobano, DJ, what's the nyimbo ya organizing committee? DJ. And what gari moto is CA quad 1K. CA quad 1K. Akurichonde mwachinganzano tien tikasunte gari moto latu. CA quad 1K. Everybody say brothers and sisters. Abatse nyorugira amene wani my brothers and sisters. Uwadumene unduwa wao. Thank you so much, DJ. Thank you so much, DJ. I would my friends Zoe na Dagabwere. I would my friends Zoe na Dagabwere. Then do what's an impata goma. To my friend Gudi, Isabel and Yolam are the uncle. They've got some words, all right? So over to you, Isabel and Yolam. Zogamba Sizambiri, but I just wanted to give a special shout out kwa Antu Angabo amene ali very close to us, amene analepera kubwela kumalo kuno because they are so far away. I have my brother, my one and only brother Chakumbira Kaila. I know you're watching. Chucks, we miss you. We wish you were here. We hope to see you soon. Mwina wodiga bujaga jama tutakubeza ungokonzekera malo gona. Tamanga in South Africa. We know you failed because you have exams coming soon. This is gonna take a Udubele, but we are feeling your presence. Ankoma, all the way in Bangladesh. We know you are watching. Because of all the support that you've shown us. Thank you very much. Ankwade ankula masina ventungululu. Aha, natukoza kwambiri. Akuri my friends Ayolam komanso Isabel ari mndakabwera ndendu kupatsa nimpata then tibwere kenako organizing committee. Anachita kubwera kuza MC. Kuti ayi my friends oto ndakabwera. My friends then tibwere tsopano kenako organizing committee. DJ nyimbo. Don't sleep, wake up. Friends of Isabel and Yolam. Munachita kunduza then tibwere. Try. You supposed to be jai. Kilo come become person matter, person we don't mind. Boy, when I land softly on the sofa floor. So far so good, Koni Bajo. Let me see you, go lo. Let me see you, go lo. Let me see you, de buga. Go lo. Let me see you, go lo. Achea ndugu midiano ngati mwakonzeka kuti mukwangule ndi kupseda zonse.
friends. Thank you so much. Thank you so much, DJ. Let me invite the chairman, the chief of protocol, and the rest of the organizing committee. DJ, that's a nyimbo ya organizing committee as they're coming to finish up in style. Akubwera kuzakwangula ndi kupseda zonse. Ayola muotu mulalo ndanza. Zasangalatsa kwambiri. Organizing committee tendizibwera tsopano. Ndi mphatso yathu. Original Mr. Flavor. Every day na party. Every day na jolly. Let's go. Oh, you move your body. No time for story. Where my woman? We supposed to the party. No time to check time. Everybody shake it, baby. Shake it. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, time to party, shake it. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, time to party, Shakity, I like it when you do sharp. Bakity, I like it na niko sharp. My yo yo, changu changama. Kubereka mphatso yawo organizing committee. The way you wanna roll it, na take on my heart. And I can't control it, na take on my heart. Hasade, ate. Asa yonga unite, ate. Oh, your mama, oh, your sister, Teta Fubia now. time to party, So Yoram is being selective. But the pastor zina kumeka ntumba. Zina kumapereka kumakashia. Very clever couple. Aliko dey here, you supposed to throw it. Adenuga dey here, you supposed to throw it. Who's your daddy? Too much money, oh. Follow your leader, one, two. Everybody shake it, shake it. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. Time to party, oh. Oh, your mama, oh, your sister, oh, my baby, oh. The Price family. The Price family. Let's come. The Price family. Let's come. Let's come to the basket on the left. The Price family. Let's come. Organizing committee. Ukutubupiriza kufupa. Akubwera Price family kuzakujoinani. Kenako mudi yankula. Price family. Let's come. Agua Kaira, tenti bwere tsopano. Agua Kaira, tenti bwere basket ya kumanchayo. Agua Kaira, tenti bwere. Let's make it a family affair. Agua Kaira, tenti bwere tuwangule ndi kupseda zonse. Kena kwa chair, adi yankule.
Yola Mandisa Peoye. Gente malizitse kula chair yankule. Onsa kudetsa tentibwere, onsa kudetsa tentibwere. Onsa kudetsa tentibwere, onsa kudetsa. Onsa kudetsa tentibwere, onsa kudetsa. Onsa kudetsa tentibwere, onsa kudetsa tentibwere. Nathokoza kwambili akwakhwayila komasa kwa prize. Mr. Chairman, over to you. Azimayi ndi azibambo tudziwa kuti kunja kugwada koma ineyo malo mwa komiti yonse tufuna tithokoze mabanja awiri, banja la Khaira, banja la Price, chifukwa choti khulupirira ifeyo kuti tapangire organize ukwati wawo. Sizinakhale zophweka, takumana ndi zovuta zambiri. Anzathu ena amene tili nawo komiti ali ku Blantyre kumaliro. Komabe Mulungu atitsogolera kuti izi zitheke. So up to this point, we are just so grateful to Yolam and Isabel for trusting us that we should handle your wedding. Mwina, your expectations haven't been reached. Uti khululukira and Isabel. We are human beings. Ella is to human. So if we haven't met your expectations, please forgive us. But we just want to thank you so much. This committee has been very dedicated. Kumasiya ntchito zawo, coming for the meetings, kuyankhula na ma WhatsApp forum, ma phone, but everybody who was given a task anaonetsetsa kuti ntchito ayigwire. Chotero ifeyo ngati a committee, we just want to wish all the best to Yolam and Isabel as you have joined the Elite League. Iwalowa Sobano League, yano Champions League Sobano. This is no longer EPL, this is Champions League. So wish you all the best. Amene mwapirira up to the very end. Tukuthokozani kwambiri makolo ndi onse. Ndithudi apapa mwaonetsa chikondi kwa ana anu mpaka kufika kumapeto. Mmene mukuchoka pano Ambuye akuyendetseni bwino. Zimene mwatipangira ifeyo kwa Khaira ndi kwa Price mudzapangirenso anthu ena. Zikomo kwambiri. God bless you all. Amen. Abasani ntungululu zawo. Kangara chanda seno kana kuondwa shfaseno kuwinedi. Alright, Dedza tentibwere mwasanga kenako titseke zonse ndi pemphero. DJ dibasani nyimbo. Dedza tentibwere mwasanga.
alenga masana, alenga masana. Ofumo kuona, ofumo kuona. Onuno kupenya, onuno kupenya. Osago kuona, osago kuona. Opingo kuimba, opingo kuimba. Yeleri, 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 yo, yeleri. Oh, yeleri, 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 yo, yeleri. Deza oye! Yo marinchago, marinchangara ona. Sujo marinchanga, marinchago ira ona lero. Sujo marinchago, marinchangara ona. Musalile majira dala. Sujo marinchanga. Tumalizitse tsopano. Let's finish up. Ona aliru mwana arumabiditsa aruyo mwala nditsa. Mwe mu mwanawe Gabira nimezikalira. Thank you so much. Umage mwana, umage mwana, umage mwana, usalile majira dala. Umage mwana. Thank you so much, DJ. Thank you so much, DJ. Deza oye! Mr. and Mrs. Chafuta apatsawiriwa 100,000 kwacha. Komaso is it Matrina kumfekeri apatsawiriwa is it 150 US dollars. Apatsali ntungululu zao. All right, ndifuna nditane Elder Mbozi from Area 47 SDA Church. Kuna bwere utsugulo kuna litsekere zonse ndipemphero. Ndrama zozikupita ere. Koma taisesa ati maona kunja kweti. Tayamba mochedwa kwambiri. Koma tikumalizanso mochedwa. Taisesa mainda bambo. Elder Mbozi, Area 47 SDA. You should be flanked by Isabel and Yolam. So Isabel and Yolam, join him as he closes with a word of prayer. So you're going to stand in the middle, and on either side will be these two. Not just a closing prayer, but also a prayer wishing them well on their way to a wonderful married life. Over to you. Tipemphere tonse tiwereme nkhope zathu kuti tipemphere. Yehova Mulungu wakumwamba, tifuna tikuthokozeni chifukwa ndinu Mulungu wabwino. Tikuthokoza kuti banja lino mwalipatulira ku ufumu wanu tsiku la lero mkachisi wanu woyera pamaso pa mboni zonse. Ifeyo zisangalalo zonse zatha bwino. Monga achibale ndi azathu onse banja linekiza m'manja mwanu, mwambo unakiza m'manja mwanu. Yehova ndinu Alfa ndi Omega, chiyambi ndi mapeto a zonse. Munayamba nafe, mwagwira mphepo zonse zimene zikanatha kusokoneza mwambowu. Yehova kalandeni kuthokoza kwathu. Mwambo wonse watha bwino Yehova kalandeninso matamando athu. Mwanjira padera Yehova pamene azathu awo akuyamba pamoyo wa banja. Abusa adalitsa kale, inunso mukapitirize kuwadalitsa. Koma chisomo chanu Yehova tifuna tipemphe anthu onse amene anatitsatira achibale ndi azathu onse amene achoka madera osiyanasiyana. Munga amene mwayenda nawo kubwera m'malo ano, mwaperekezenso ndi chisomo chanu kuti akafike bwinobwino ulendo onse. Zonse Yehova tikuthokoza chitika ulemero wa dzina lanu pamene tupanga dispense pano. Mukatiperekeze ndi chisomo chanu. Tikuthokoza cha Master of Ceremony ndi aliyense amene akugwira ntchito kuti ukhale wopambana. Mukakumbukire Yehova mu chisomo chanu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Tathokoza kwambiri amainda abambo teni tonse tiime. Let's all rise. Amene mwakhala mpaka na nthawi ino ndakuthokozani kwambiri. Tinamba mochedwa kwambiri nkanatu amalizaso mochedwa koma you are still here. So thank you so much for being the highlight of Yolam and Isabel's celebration this afternoon, which is now evening. All right. May I ask the bridal party to come forward to lead us out. Bridal party, come forward to lead us out. A grand opening deserves a grand closing. You are the bridal party. You are leading us out. All right. Akuri mwabatsela ho. Then kudziwa tenda nkwati. Aindika dansikao. So Yolam and Isabel, let's come in front. Otherwise, God bless you. Goodbye.